Welcome to Dream Big in English Junior Reading Session, Robin Hood Story, Episode 5. So let's get started. Those deer are too far away, said the forester to the other man in the clearing. Said the forester, the dog went and the to the other man in the clearing. Clearing are dodging lahabi. Dore machine, the Niadaku, the Benim about the Niadaku, dodging lahabing locale. Or dodging lahabi machine, the chat the dog went and we go to the dog mutandia video pure like that. Those deer are too far away. Eddie, the miniga way machidaba. I'm sure that they are safe. Tishiquanti, Tiga, Dia will follow Tare, those Dia will follow Tare. I'm sure that they are safe. Eddie, the main way, Pamam people, Luntole Mesura, Dichapare. The boy will miss. Then we will kick him on his way to Nottingham. The boy will miss only Pieta Nueva Lime. Then to Nomaro, we will kick him on his way to Nottingham. To Nottingham to Dwani land Shamangaru to so Mapido, look like Jarabo. The other foresters laughed and drank more ale. Felka laughed and drank. Subject the other foresters. More ale ga object. Ale ga pia upyoraba. Or the other foresters laughed. The shattered dog went and we got. She like Jare and drank more ale. Pido, pia rigu, more like Jare. Robin pulled back on his bow and took careful aim. Robin pulled back on his bow. Felka pulled back. Subject Robin on his bow. Robin pulled back. Robin swear like that. Bow swear like that. To a legal. Meow swear like that. Miata had a legal swear like that. Or Miaga do a label Martin Hasro on his bow. On his book at birth of place for Miatin had a near. So Miatin had a legal to a swear like that. Hope no Miatin had to a legal to a swear like that. And took careful a below Pimago dicha chain like that. Or took careful a took to a verb. I see a Robin at Robin took careful a subject Robin took a verb careful aim at the phrase of manner amuya popiare or Robin out to a legal sway or teacher chain like that. Then to Nomaro he released the arrow and his bow sang as it flew towards the deer. Then to Nomaro he released the arrow, verb got released. Subject he got Robin or follow Tare, or Robin released the arrow got object, Robin got meow pilu like that. And his bow sang to it Lijuga, no Lima that I to Lijuga sang and then midware as it flew towards the deer. ID iska arrow will follow Tare, or ASS to a conjunction pare, ITS to the subject pare, flew to the verb pare, or to a clause. Or ASS question was seen to Tamamolution, Toja, Tamamolution, the Kedo Subido, Patapia, Mr. Dissonance, Matron was seen to look Patapia, Bobido, Tentore. Or as it flew towards the deer, Miaga, the Miaga, no, the Miaga, Lee Miaga, the Minsido, the Chodore Chima, the bull sang, no, the Lijuga, and then Midwakere. Or Robin up Jojana, but as a Robin, the Liu, Swabido, no, Lijuma, Miata Bido. Swabido to a picture like that, or Lizu at them Midware Bidoshi, Bilushi the Miaga, the Taminsigo Tratwake, so we are the largest of the deer jumped up, then fell to the ground. Verbka jumped up, subject the largest of the deer. The largest of the deer jumped up. Jizo the car, the mini tega Jizo the car jumped up, Kong like it, then Tunamaro fell to the ground. Maybe Sido Leja Dwake. The arrow had gone into the deer's neck. Verbka had gone. Subject got the arrow into the deer's neck at the phrase of direction. Or Miaga, not Robin like Miaga, the mere Levima, Twabido sign. He has killed one of the king's deer, cried one of the foresters. Or cried sort of all idea, one of the foresters. The dog went and the Agani Bido, he has killed one of the king's deer. To be like that, being at the middle of T.B. Not being at the middle of Tabi. So you're pure like that. You will be punished for this, the leader shouted at Robin. The leader
ခေါင်းဆောင်ကနေပြီးတော့ Forrester ရဲ့ခေါင်းဆောင်တစ်တော်ဝန်ထမ်းတွေရဲ့ခေါင်းဆောင်ကနေပြီးတော့ sorry shouted at Robin ကိုအော်ပြောလိုက်တယ် you will be punished for this မင်းဒီအတွက်အပြစ်ပေးခံရမယ်ဆိုပြီးတော့အော်ပြောလိုက်တယ် The Sheriff of Nottingham is my cousin. The Sheriff of Nottingham is my cousin. Verb ka ISS. Subject ka the Sheriff of Nottingham. My cousin ka complement. Subject verb complement. အဲ့တော့ Sheriff of Nottingham မြို့ကိုအုပ်ချုပ်တဲ့သူကငါနဲ့ညီကိုတဝန်းခွဲတော်တယ် I will take you to him ငါမင်းကိုသူ့စီကိုဖမ်းပြီးတော့ခေါ်သွားမယ် He will cut off your ears and your fingers. He က Sheriff of Nottingham ကို refer လုပ်ထားတယ်အဲ့တော့ Nottingham မြို့ကိုအုပ်ချုပ်တဲ့သူကနော်မင်းရဲ့ဒီနားရီလက်ချောင်းတွေကိုဖျက်ပစ်လိုက်မယ် You will never shoot a bow again. Verb က never shoot. Will never shoot. Subject က you. A bow က object. Subject verb object. အဲ့တော့မင်းဘယ်တော့မှမြားထပ်ပစ်လို့ရမှာမဟုတ်တော့ဘူးအဲ့တော့ Robin ကသူကဘရင်ရဲ့သမင်အဲ့တော့ဘရင်ကဒီတက်လို့မရဘူးဆိုပြီးတော့အမိန့်ထုတ်ထားတယ်သမင်အဲ့ဒီသမင်ကိုသူကတက်လိုက်တဲ့အတွက်ကြောင့်ဒါ Robin ကို Forrester တွေကချုပ်ထားမှာပေါ့အဲ့တော့Robin က cried Robin က အော်လိုက်တယ် let me pass ငါ့ကိုလွတ်စမ်းငါ့ကိုတွားခွင့်ပြုပါဆိုပြီးတော့သူကအော်လိုက်တယ် Then he ran into the trees. Verb က run. Subject က he က Robin ကို refer လုပ်ထားတယ် Robin က ran into the trees. Into the trees က adverb phrase of direction. သူကတစ်ပင်တွေထဲကိုဝင်ပြီးတော့ပြေးသွားခဲ့တယ် He ran as far as he could and he did not look back. Verb က run. Subject က he. Robin ကပြေးတယ် as far as he could. သူက adverb clause of manner. အမှုအရာကိုဖော်ပြတယ် Robin ကပြေးနိုင်တဲ့လောက်သူမြန်ပြေးတယ် and he did not look back. Verb က did not look back. Subject က he. သူကအနောက်ကိုပြန်လှည့်မကြည့်ဘူးသူပြေးနိုင်တဲ့လောက်မြန်ပြေးတယ် The Forresters had drank too much ale and eaten too much meat pie. Okay? So the Forrester had drank too much ale. Verb က had drank. Subject က the Forrester. Too much ale က object. Subject verb object. And eaten too much meat pie. Verb က eaten. Subject က sorry အရှိကနေပြီးတော့ the Forrester had နဲ့ပြန်ဆက်မယ်အဲ့တော့ verb က had eaten. Subject က the Forrester had eaten too much meat pie က object. The subject verb object. So the Forresters had drank too much ale and eaten too much meat pie. အဲ့တော့တစ်တော်ဝန်ထမ်းတွေကသူတို့ကအရက်တွေအများကြီးတောက်ထားတယ်အရက်တွေကိုအလွန်ကျွံတောက်ထားတယ်ပြီးတော့အစားအသောက်တွေကိုလည်းအများကြီးနင်းကြအောင်စားထားခဲ့တယ်အဲ့ဒီအတွက်ကြောင့်သူတို့ကဘာဖြစ်မလဲဆိုတော့နော် They could not run fast enough to catch Robin. သူတို့အရက်တွေကိုအလွန်ကျွံတောက်ထားတယ်ပြီးတော့အစားအသောက်တွေကိုလည်းနင်းကြအောင်စားထားတဲ့အတွက်ကြောင့်သူတို့ကမပြေးနိုင်ဘူးပေါ့ They could not run fast enough to catch Robin. အဲ့တော့ verb က could not run. Subject က they က the Forresters တွေကို refer လုပ်ထားတယ် fast enough to catch Robin က adverb phrase of manner. အဲ့တော့ 2 plus verb 1 တွေ့ရဆိုလို့ရှိရင်ချင်းဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်ဘိုးရန်လို့ဘာသာပြန်မယ်ဒီ sentence ထဲမှာကျွန်တော်ကဘိုးရန်လို့ဘာသာပြန်တာပို့ပြီးတော့စီးလျော်တယ်အဲ့တော့ to catch Robin ကိုဖမ်းဖို့ရန်သူတို့ကမြန်မပြေးနိုင်ကြဘူး I will stop him said their leader အဲ့တော့ said their leader သူတို့ရဲ့ခေါင်းဆောင်ကနေပြီးတော့ပြောလိုက်တယ် their leader ဆိုတာဒါတစ်တော်ဝန်ထမ်းတွေရဲ့ခေါင်းဆောင်ကနေပြီးတော့ပြောလိုက်တယ် I will stop him ငါသူ့ကိုရပ်အောင်လုပ်လိုက်မယ် He took his bow and put an arrow to it. Verb က took. Subject က he. His bow က object. He took his bow. သူကသူ့ရဲ့လေးကိုယူလိုက်တယ် and put an arrow to it. အရှိက he နဲ့ပြန်ဆက်မယ် he put an arrow to it. Verb က put. Subject က he. An arrow က object. အဲ့တော့ subject verb object. To it က adverb phrase of direction. အဲ့တော့သူကလေးကိုယူပြီးတော့အဲ့တော့လေးပေါ်မှာမြားတက်လိုက်တယ်ဟုတ်ပြီနော်လေးပေါ်မှာမြားတက်လိုက်တယ် The Forrester shot the arrow at Robin's back. အဲ့တော့ verb က shot. Subject က the Forresters. The arrow က object. Subject verb object. At Robin's back. Robin ရဲ့ဒီနောက်ကျောကိုဒီတစ်တော်ဝန်ထမ်းကနေပြီးတော့မြားနဲ့ပစ်လိုက်တယ်ဟုတ်ပြီနော် But his aim was bad. အဲ့တော့ bad ဆိုတဲ့ conjunction ပါတယ် His aim ဆိုတဲ့ subject ပါတယ် was ဆိုတဲ့ verb ပါတယ်အဲ့တော့ conjunction ရဲ့ subject ရဲ့ verb ဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒါကြောင့်သူက clause adverb clause of contract နောက်ပထမ sentence ရဲ့ဒီစန့်ကျင်ဘက်ကိုဖော်ပြရဲ adverb clause အဲ့တော့ the Forrester တစ်တော်ဝန်ထမ်းကနေပြီးတော့မြားနဲ့ပစ်လိုက်တယ်ဒါပေမဲ့သူ့ရဲ့ပစ်ချက်ကတော်တော်ဆိုးနေခဲ့တယ်အဲ့တော့ကြောင့်မြားလွဲသွားခဲ့တယ်
The arrow flew past Robin's ear and hit a tree. Verb ka flew, subject ka the arrow. The arrow, subject ka the arrow, verb ka flew past Robin's ear. Past Robin's ear ka adverb phrase of manner. အဲ့တော့ Lee ကသူရဲ့မြားကဒီ Forrester ပြစ်လိုက်တဲ့မြားက Robin ရဲ့ရွက်နာကနေပြီးတော့ဖြတ်သွားခဲ့တယ် and hit a tree အရှိရ the arrow နဲ့ပြန်ဆက်မယ် the arrow hit a tree အဲ့တော့ hid hit verb က hid hit subject က the arrow a tree က object အဲ့တော့ဒီ Forrester ပြစ်လိုက်တဲ့မြားက Robin ရဲ့ရွက်နာကနေပြီးတော့ဖြတ်သွားပြီးတော့တစ်ပင်တစ်ပင်မှာသွားစိုက်နေခဲ့တယ် Robin turned around angrily verb က turned around No, subject ka Robin, angrily ka adverb of manner, amu ya ko ဖော်ပြတယ် Robin ကလည်းသူကဒေါသတကြီးနဲ့အနောက်ကိုလှည့်လိုက်တယ် Before the Forrester could shoot again, Robin put an arrow to his bow and aimed it. Before the Forrester could shoot again. So, before ဆိုတဲ့ conjunction ပါတယ် the Forrester ဆိုတဲ့ subject ပါတယ် could shoot ဆိုတဲ့ verb ပါတယ် subject ရဲ့So conjunction ရဲ့ subject ရဲ့ verb ရဲ့ပါတယ်အဲ့တော့ကြောင့်သူက clause adverb clause of time ပေါ့အချိန်ကိုဖော်ပြတာပေါ့အဲ့တော့တစ်တော်ဝန်ထမ်းတွေကသူ့ကိုနောက်ထပ်တစ်ချိန်နော်မြားနဲ့မပြစ်ခင်မှာ Robin ကလှည့်လိုက်တယ်ပြီးတော့ Robin put an arrow to his bow verb က put subject က Robin an arrow က object to his bow က adverb phrase of direction Robin ကလည်းဒီမြားလေးကိုထုတ်ပြီးတော့သူ့ရဲ့မြားပေါ်မှာတင်လိုက်တယ် and aimed it အရှိရ Robin နဲ့ပြန်ဆက်မယ် Robin aimed it Robin ကချိန်ထားလိုက်တယ် He let the arrow go and it flew through the air and hit the Forrester in the chest. Verb က let let subject က he ဆိုတော့ the arrow က object အဲ့တော့ go ရဲ့အရှိမကျွန်တော်တို့က to ကိုမြုပ်ထားတယ်ဘာလို့လဲဆိုတော့အရှိမ let let ပါတယ်လို့ကြောင့် to ကိုမြုပ်ထားတယ်အဲ့တော့ he let the arrow go ဆိုတော့ तू ကမြားကိုပစ်လိုက်တယ်နော်မြားကိုလွှတ်ချလိုက်တယ်ဆိုတော့ तू ကမြားကိုပစ်လိုက်တယ်ပေါ့ and it flew through the air verb ကverb က flew subject က it က the arrow ကို refer လုပ်ထားတယ်အဲ့တော့ the arrow flew through the air က adverb phrase of manner အဲ့တော့မြားကနော်လေကိုခွင်းပြီးတော့ထွက်သွားခဲ့တယ် and ပြီးတော့ hit the Forrester in the chest အရှိရ ids နဲ့ပြန်ဆက်မယ် it hit the Forrester in the chest အဲ့တော့မြားက hit ဆိုတော့စိုက်နေခဲ့တယ် the Forrester verb က hid hit subject က it the Forrester က object in the chest က adverb phrase of manner အဲ့တော့မြားကဒီတတော်ဝန်ထမ်းရဲ့ရင်ဘတ်မှာသွားပြီးတော့စိုက်နေခဲ့တယ် Bright red blood ran down the man's Lincoln green shirt verb က ran down subject က bright red blood the man's Lincoln green shirt က adverb phrase of place အဲ့တော့သွေးနော်သွေးချင်းချင်းနေတဲ့သွေးတွေကဒါမြားထိသွားတဲ့လူရဲ့အစိမ်းရောင်whistle နော်သူရဲ့အစိမ်းအောင် uniform အောက်ကနေပြီးတော့သွေးတွေစီးကြလာခဲ့တယ် The man cried out and fell down verb က cried out subject က the man အဲ့တော့ the man cried out အလူကမြားထိသွားတဲ့လူကအော်လိုက်တယ်ပြီးတော့မှ fell down လဲကျသွားခဲ့တယ်အဲ့တော့ verb က fell down ပေါ့ subject က the man ပေါ့ the man နဲ့ပြန်ဆက်မယ် the man fell down Robin turned and disappeared into the forest အဲ့တော့ Robin turned Robin ကလှည့်လိုက်တယ်နော်သူကမြားပစ်ပြီးတော့ Robin ပြန်လှည့်လိုက်တယ်နော် disappeared into the forest ပြီးတော့မှပဲသူကတစ်တော်ထဲကိုပြန်ပြီးတော့လှည့်ပြေးတယ်တစ်တော်ထဲမှာသူကပြန်ပြီးတော့ကိုရောင်ဖြောက်လိုက်တယ်သူကတစ်တော်ထဲမှာပျောက်သွားခဲ့တယ်ပေါ့ Robin ကိုဒီ Forrester တွေကရှာလို့မတွေ့တော့ဘူး Robin ကတစ်တော်ထဲမှာပျောက်သွားခဲ့တယ်ဆိုတော့နောက်တစ်စာမျက်နှာတစ်ခုသွားမယ် turn to the page number 16 Okay. The Forrester brought the dead man's body to Nottingham. အဲ့တော့ verb က brought subject က the Forresters the dead man's body က object to Nottingham က direction adverb phrase of direction the Forrester brought the dead man's body to Nottingham အဲ့တော့တစ်တော်ဝန်ထမ်းတွေကဒါတည်သွားတဲ့သူရဲ့အလောင်းကို Nottingham မြို့သို့ယူဆောင်လာခဲ့တယ် Then tomorrow they went to Sheriff of Nottingham and told him what had happened. Then tomorrow they went to Sheriff of Nottingham. Verb က went subject က they are Forrester ကို refer လုပ်ထားတယ်အဲ့တော့ Forrester တစ်တော်ဝန်ထမ်းတွေက went သွားခဲ့တယ် to Sheriff of Nottingham မြို့ရဲ့အုပ်ချုပ်တဲ့သူစီကိုသွားပြီးတော့သွားခဲ့တယ် and ပြီးတော့မှပဲ
told him what had happened အရှိက they နဲ့ပြန်ဆက်မယ် they told him what had happened verb က told subject က they က Forrester ကို refer လုပ်ထားတာ him က object him က Sheriff of Nottingham ကို refer လုပ်ထားတယ် what had happened က तू က object နေရာမှာရှိနေတယ်ဒါပေမဲ့ तू က clause အဲ့တော့ object နေရာမှာရှိနေတဲ့ clause ကကျွန်တော်တို့က noun clause object နေရာမှာ noun နဲ့ object နေရာမှာကျွန်တော်တို့ noun ပဲရှိလို့ရမယ်အဲ့တော့ကြောင့် object နေရာမှာရှိနေတဲ့ clause က noun clause သူ့ကိုကျွန်တော်တို့က go နဲ့ copy တော့ပါတာပြန်မယ်အဲ့တော့ Sheriff of Nottingham ကိုဒါတစ်တော့ဝန်ထမ်းတွေကဘာဖြစ်ခဲ့တယ်လဲဆိုတာကိုပြန်ပြီးတော့ပြောပြတယ်အဲ့တော့ဒီမှာကျွန်တော်တို့က him ဆိုတာလည်း object ပြီးတော့မှပဲ what had happened ဆိုတာလည်း object နှစ်ခုရှိနေတယ်အဲ့တော့ကြောင့်တစ်ခုက direct object နောက်တစ်ခုက indirect object အဲ့တော့ direct object နဲ့ indirect object မှာဒီ him ကကျွန်တော်တို့ indirect object ဖြစ်ပြီးတော့ what had happened က direct object ပဲဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ direct object နဲ့ indirect object ဘယ်လိုခွဲတယ်လဲဆိုတော့ video ကိုကျွန်တော်ဒီ video ရဲ့ description မှာဖော်ပြပေးထားပါမယ်အဲ့တော့ as he listened the sheriff's face turned dark with anger အဲ့တော့ as he listened အဲ့တော့ ASS ကိုကျွန်တော်တို့ဇင်တွင်တော့ကြောင့်တကယ်တော့ဆိုပြီးတော့နားလည်ပေးရမယ်အဲ့တော့ he ကဒီ Sheriff of Nottingham ကို refer လုပ်ထားတယ်အဲ့တော့ as he listened ဒီ sentence မှာကျွန်တော်တို့ဇင်တွင်ဆိုပြီးတော့ဘာသာပြန်လိုက်တာပို့ပြီးတော့တင်တော်တယ်အဲ့တော့ Sheriff of Nottingham က तू ကနားထောင်နေစဉ်တွင် the sheriff's face turned dark with anger အဲ့တော့ sheriff ရဲ့မျက်နှာကြီးက turned dark နော်မှောင်မဲသွားခဲ့တယ် with anger ဒေါသကြောင့်ပဲသူ့ရဲ့မျက်နှာကြီးကညိုပုတ်ပြီးတော့သွားခဲ့တယ် how did this happen he shouted သူကအော်ပြောလိုက်တယ် how did this happen ဒါဘယ်လိုဖြစ်တာလဲ you must catch the murderer who killed my cousin hang him ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ verb က must catch subject က you အဲ့တော့ the murderer က object who killed my cousin ကသူက adjective clause who ဆိုတဲ့ conjunction ပါတယ်နော်ဆိုတော့ killed ဆိုတဲ့ကျွန်တော်တို့ verb ပါတယ်အဲ့တော့အရှိမကျွန်တော်တို့က subject ပါအောင်မယ်ဘာလို့လဲဆိုတော့ subject ကမြုပ်ထားတယ်ဟုတ်ပါ subject က who who ကိုပြောတာအဲ့တော့ဒီ who နဲ့ကျွန်တော်တို့ who နဲ့ပဲကျွန်တော်တို့က subject ကိုပြန်ပြီးတော့ပြန်ဆက်တယ် who kills my cousin အဲ့တော့ conjunction ကလည်း who subject ကလည်း who အဲ့တော့ who kills my cousin ငါရဲ့ cousin ဝမ်းဝဲညီကိုတက်လိုက်တော့ murderer လူသက်သမားကိုမင်းတို့ဖမ်းရမယ် and hang him ဆိုတော့ hang him ဆိုပြီးတော့သူ့ကိုကျိုးပေးပြီးတတ်ပြရမယ်ဆိုပြီးတော့ဒါ he shouted Sheriff of Nottingham ကသူကအော်ပြောလိုက်တာပေါ့ so the foresters traveled to all the towns on the far side of Sherwood Forest ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ travel က verb subject က the forester to all the towns ကသူက adverb phrase of direction on the far side of Sherwood Forest on the far side of Sherwood Forest ဒါကျွန်တော် adjective phrase တော့နဲ့ကျွန်တော်ကောက်ပြရမယ်သူက adjective phrase အရှိရ town ကိုထူပြထားတယ်အဲ့ဒါကြောင့်သူကိုကျွန်တော်တော့နဲ့ကောက်ပြရမယ် on the far side of Sherwood Forest Sherwood တော်ကြီးရဲ့နော် Sherwood တော်ကြီးရဲ့တစ်ဖက်တစ်ချက်မှာရှိတော့မြို့တွေကိုဒီ forester တွေကခရီးထွက်သွားခဲ့တယ်စုံစမ်းမှုထွက်လာခဲ့တယ် who is the young man who can shoot a deer at 500 paces ဟုတ်ပြီအဲ့တော့ဒီ sentence တွေမှာကျွန်တော်တို့ဒါကျွန်တော်တို့ a main sentence မိကုံ question sentence အဲ့တော့ who is the young man ကကျွန်တော်တို့ question who can shoot a deer at 500 paces ကသူက adjective clause ဟုတ်ပြီနော်ဘသူ့ကိုအထူးပြုထားတဲ့ adjective clause လဲဆိုတော့အရှိက young man ကိုအထူးပြုထားတဲ့ adjective clause သူ့ကိုကျွန်တော်တို့နဲ့ copy တော့ပါတာပြင်ရမယ်အဲ့တော့ who can shoot a deer at 500 paces အဲ့တော့ငါအလံ900လောက်ရှိတယ်အလံ900လောက်ရှိတဲ့နေရာအလံ900လောက်ရှိတော့နေရာမှာရှိတယ်เนาะတမင်ကိုပြစ်နိုင်တော့လူငယ်ကဘာတူလဲဆိုပြီးတော့မေးတယ်ပေါ့အဲ့တော့ they asked the townspeople ဒီကဒီ foresters ကို refer လုပ်ထားတယ်အဲ့တော့ foresters asked the town people အဲ့တော့မြို့ပေါ်မှာနေတဲ့သူတွေကိုလိုက်ပြီးတော့မေးကြတယ်The people of Loxley knew that there was only one young man who could shoot a deer at 500 paces. Now, verb ka KNEW know ye. Verb 2 KNEW knew. Subject ka the people of Loxley. That there was only one young man who could shoot a deer at 500 paces. Di tu ku lo nga chano clause. THT that ဆိုတဲ့ conjunction ပါတယ် there ဆိုတဲ့ subject ပါတယ် was ဆိုတဲ့ verb ပါတယ်အဲ့ဒါကြောင့်သူက clause သူက clause ဆိုပေမဲ့ဘာ clause လဲဆိုတော့ object နေရာမှာရှိနေတဲ့ clause ဟုတ်ပြီနော် object နေရာမှာရှိနေတဲ့ clause ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်သူက noun clause
都ကျွန်တော်တို့က go နဲ့ကောက်ပြီးတော့ဘာသာပြန်ပေးရမယ်ဟုတ်နော် There was only one young man who could shoot a deer at 500 paces အလံ900မှာရှိနေတဲ့တမင်ကိုပြစ်နိုင်တော့လူငယ်ကဘယ်သူလဲဆိုတာကိုနော် The people of Locksley knew Locksley မြို့မှာရှိနေတဲ့သူတွေကသိကြတယ် Soon မကြခင်မှာပဲ Sheriff heard the name of Robin Hood verb က HEARD heart subject က Sheriff အဲ့ Sheriff ကသိသွားတယ် the name of Robin Hood ဆိုတာကိုသိသွားခဲ့တယ် I will give 100 golden crowns to the man who brings me Robin Hood he said to his man အဲ့တော့ he က Sheriff ကို refer လုပ်ထားတယ်အဲ့တော့ he said to his man Sheriff ကသူ့ရဲ့လူတွေကိုပြောလိုက်တယ် I will give 100 golden crowns to the man who bring me Robin Hood အဲ့တော့ verb ကိုလိုက်ရှာမယ်ဒီ sentence ထဲမှာကျွန်တော် verb ကိုလိုက်ရှာမယ်အဲ့တော့ GIV give ဆိုတာလည်း verb ဟုတ်ပြီနော်ပြီးတော့မှပဲ bring ဆိုတာလည်း verb အဲ့တော့ verb ကိုကျွန်တော်တို့ကနှစ်ခုတောင်တွေ့တယ်ဒါပေမဲ့တစ်ခုက main verb ဖြစ်ပြီးတော့နောက်တစ်ခုကကျွန်တော်တို့ verb မဟုတ် main verb မဟုတ်ဘူးပေါ့အဲ့တော့ဒီထဲမှာ bring ရဲ့အရှေ့မှာ who ဆိုတဲ့ conjunction ပါနေတယ်အဲ့တော့ကြောင့်သူက main verb မဟုတ်ဘူးအဲ့တော့ main verb က GIV give က main verbအဲ့တော့ I will give 100 golden crowns ဆိုတော့ give က main verb subject က I ပေါ့အဲ့တော့100 golden crowns က object ပေါ့အဲ့တော့ I will give 100 golden crowns to the man ကလည်း object အဲ့တော့100 golden crown ကလည်း object to the man ကလည်း object ဆိုတော့ object နှစ်ခုပါနေတယ်အဲ့တော့တစ်ခုကကျွန်တော်တို့ direct object နဲ့နောက်တစ်ခုက indirect object ဆိုတော့ဒီမှာ100 golden crown ကသူက direct object ဖြစ်ပြီးတော့ဒါ the man က indirect object ပဲဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ who brings me Robin Hood သူကကြတော့ clause သူက adjective clause အရှိက man ကိုအထူးပြထားတယ်အဲ့တော့ တော့နဲ့ကောက်ပြီးတော့ဘာသာပြန်မယ် who brings me Robin Hood ကိုဖမ်းခေါ်လာနိုင်တော့လူကိုငါက100 golden crowns သူရဖူပုံစံလောက်တာတော့ရွှေတင်းကအခုတရာစုချမယ် he said to his man သူကသူ့ရဲ့လူတွေကိုပြောလိုက်တာပေါ့ he has killed one of the king's foresters and one of the king's deer အဲ့တော့ verb က has killed subject က he က Robin Hood ကို refer လုပ်ထားတယ်အဲ့တော့ Robin Hood ကသူက killed one of the king's foresters ဒါဘရင်ရဲ့အမှုထမ်းတစ်ယောက်ကိုဘရင်ရဲ့တတော်အမှုထမ်းတစ်ယောက်ကိုသူကတတ်လိုက်ပြီး and one of the king's deer ပြီးတော့ဘရင်ရဲ့တမင်ကိုလည်းသူကတတ်လိုက်ပြီးဘရင်ကဒီမတတ်ရဘူးလို့အမိန့်ထုတ်ထားတဲ့တမင်ကိုလည်းသူကတတ်လိုက်ပြီး he is an outlaw အဲ့တော့ verb က is subject က he က Robin ကို refer လုပ်ထားတယ် an outlaw က complement subject verb complement အဲ့တော့ Robin ကအခုဆိုလို့ရှိရင်သူကဥပဒေရဲ့အပြင်ကိုရောက်သွားပြီနော်တော့ပုံကြီးတစ်ယောက်ဖြစ်သွားပြီဥပဒေဘောင်ရဲ့အပြင်ကိုရောက်သွားပြီ bring me Robin Hood of Locksley dead or alive အဲ့တော့ dead or alive ကအသေးရအရှင်ရဆိုတော့ bring me Robin Hood of Locksley ဒါ Robin Hood Locksley မှာနေတဲ့ Robin Hood ကိုဒါအသေးရအရှင်ရငါးစီကိုဖမ်းခေါ်လာခဲ့ပါ Okay ကျော်သွား All right so ကျော်သွားတယ်ဆိုတော့ကျော်သွားတဲ့လောက်ပြန်ပြီးတော့ရှင်းလိုက်ပါမယ်အဲ့တော့ဒီတစ်ပိုက်ပြန်ရှင်းမယ်နော် I will give 100 golden crowns to the man who brings me Robin Hood he said to his man အဲ့တော့သူကသူ့ရဲ့လူတွေကိုပြန်ပြောလိုက်တယ်ပေါ့ I'll give 100 golden crowns to the man who brings me Robin Hood ကိုဖမ်းခေါ်လာနိုင်တော့လူကိုဒါငါကဒါသူရဖူပုံစံရွှေတင်းကအခုတရာစုချမယ်အဲ့တော့ he has killed one of the king's foresters and one of the king's deer verb က has killed subject က he object က one of the king's forester and one of the king's deer ဒီတစ်ခုလုံးကကျွန်တော် object အဲ့တော့သူက he က Robin ကို refer လုပ်ထားတယ်ဆိုတော့ Robin ကဒါဘရင်ရဲ့အမှုထမ်းတစ်ယောက်နဲ့ဘရင်ရဲ့တမင်ကိုသူကတတ်လိုက်ပြီ he is an outlaw ဆိုတော့ verb က is subject က he an outlaw က complement အဲ့တော့ Robin ကအခုဆိုလို့ရှိရင်သူကတော့ပုံကြီးတစ်ယောက်ဖြစ်သွားပြီသူကဥပဒေဘောင်ရဲ့အပြင်ကိုရောက်သွားပြီBring me Robin Hood of Locksley dead or alive အဲ့တော့ bring me ဆိုတော့ငါစီကိုယူလာခဲ့ပါ Robin Hood of Locksley ဆိုတော့ Robin Hood Locksley မြို့မှာနေတဲ့ Robin Hood ကိုငါစီကိုဖမ်းခေါ်လာခဲ့ပါ dead or alive အသေးရအရှင်ရငါစီကိုဖမ်းခေါ်